What the hell am I doing here? Mas rhyw sŵn ryfedd yn dod yma. Oh my god. Dwi fod cael hangover di Sul, dim rhydeg. Pawb yn edrych yn really freaky. Oh my god. The zombies draw fyna. Mae rhaid fi mynd i cofrestru na, so well i fi fynd. Ia, Yasmin Drian oedd ddigon dewr i wynebu'r zombie evacuation race draw ym Mryste. Fi ddim yn gwybod faint yw 5k, achos fi'n rybys o'r maths. Ges i F GCSE. So fi'n meddwl bod e'n just fel cae bach. O, man bach. Rein yw fel y tag, so yn edrych fel hula skirt. A fi'n meddwl bod wisgo nhw, a wedyn probably zombies yn tynnu nhw off. Fi'n meddwl bod da fi 3 bywyd, a wedyn, after that, fi'n dead. Ia, ond wyt ti'n gallu rhedag, Yasmin bach? Nes i ennill ras pan o'n i yn blwyddyn 3 yn ysgol fach. Nes i ennill orienteering. So, o'n i bwyty 7 pryd mi. A fi wedi bod i'r gym, wrth ystretha, tro cynta yn ages, so fi'n ffain, byddai'n ffain. Ia, ond mae yna dros 100 o zombies, Yasmin. Yn disgwyl amdano ti. Mae pawb yn edrych pan nhw'n cymryd yn really serious. Fel ti'n gallu gweld fyna. Tactics yw, mae pawb yn meddwl bod fi'n mynd i bod yn shit. Ond, really, fi'n mynd i ennill. Mae pawb yn edrych gyda fi'n gweud, oh, look at that bimbo. O gan o weld. Fi'n actually eitha fit. Fydd un class combat. So, os maen nhw'n dod lan o fi, na'n ysbryd, nid on. A kickboxing, a ti'n meddwl sy'n ffili kick-o rhywun. O, dwi'n cryn yn ysgidia. Mae rhyw fan, wel, 10 hot dog rhan o'na, so fi'n excited cael hot dog. A falle, yeah. Just to let you know, I'm one of the race organisers. Right. If you wear your tags at the front, then the zombies won't be able to catch them. So that is cheating. You have to wear the tags at the back. Can I just wear them in the front? No, it's too easy. Right, okay. You've got to make it. That's it. Then the zombies will grab them as you run past. Good luck. Right, thanks. A maen nhw off, ras 5 km ar fora dydd Sul efo 100 o zombies ar eich ôl chi. O, a efo hangover. Be gawch chi well? A dim zombies dy'r unig peth fydd yn arafu Yasmin chwaith. O na, mae yna gyfres o rwystrau gwydlyd ar hyd y cwrs i arafu'r hedwyr. Sy'n neud ti'n haws i'r zombies dwyn y strips bach melyn yma. Ac mae trwy'r rhan gyntaf heb golli stripad. Ideal! Mlaen â hi'r sialens nesa ac mae ar ei cynniglinia. Dew, mae hon yn neud y well am i ddisgwyl. Da, man! O fyny'r boncar a ti eisiau mynd i mi lawr o? Y zombi na'n dwy'n 2 stripad y cythral bach. Mae'n edrych fel bod Yasmin, wel, allan o fywyda, boes bach. Dwi'n colli nhw gyd. I've only got one. Oh, just lend me one. Ie, dwi'n meddwl, mae rai ti ennill nhw'n ôl, Yasmin bach. Neith y Charm West William dim gweithio'n fama, de. Oh, bloody trainers fi. Trainers, di'r rhed, Yasmin. Fuck! Mae'n ôl yn y gêm gar o ennill neu dwy'n stripad yr wla. Ond mewn â hi i sbytu'r mirw. Ysdi gwylio lle ti'n mynd, Yasmin bach. Mae'r twneli mawr yn marcio hanner ffordd, ond sut mae Yasmin yn teimlo erbyn hyn? O, da, rwan. Ai, hold on, man. Bydd y gwyddoedd i streip melyn a da. Ti di gollio'n barod o? A finna mae dalli, ei, twyllo, da ni'n gael hwnna. Nesa mewn â hi'r ardal quarantine a dyfelwch beth sy'n disgwyl amdani i am mwy o zombies. Na, dim ffordd na. Cytid rwan. O, allan â chdi. O, mam bach. Bach y sprint rwan cyn cyrraedd y checkpoint nesa. Lle mae'na gyfle ennill stripad arall holl bwysig. A reit, gael rhywun arall i helpu chdi ar. Oh, boy! Dyda di wrth nhw, Yasmin. A dyma hi, ymlaen at y rhwystyr ola, diwedd y ras, efo un bywyd ar ôl. Hi there, Yasmin Morris. Yeah. Right, 37 minutes, 12 seconds. Oh, thanks. Well done, you got it right. Is that good? Yeah, survive. It's a pretty good time, that is, yeah. Pan fi di ennill? Woo! Fi wisgo yn mas nawr ar y weekend. A t-shirt fi. Hanner fo'r trwyddon i fel, oh yeah, it's over now, isn't it? No, you're not even halfway. Shoes newydd, wrecked. Gwyneb fi'n wrecked. Fi'n absolutely yn marw. Byth yn neud hwn eto.